Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Шупашкарти икӗ предприятире пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки вӑл кунта ӗҫлекенсенчен ыйтса пӗлчӗ. Шупашкарти кирпӗч заводне Шупашкар районӗнчи Чантӑр ялӗнчен тӑм турттараҫҫӗ. Кирпӗчӗн 80 проценчӗпе Чӑваш Енрех усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑна кӳршӗ регионсем, Тутар, Мари республикисем, Чӗмпӗр, Чулхула, Мускав облаҫӗсем те туянаҫҫӗ. 400 ытла ҫын вӑй хурать кунта. Вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗпе танлашать. Ҫитес ҫул завод хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейне уявлӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӗҫ коллективӗпе тӗл пулса калаҫрӗ. Валерий Николаева Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи шкулта ачасем валли вырӑн ҫитменни пӑшӑрхантарчӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫак вырӑнта ҫитес вӑхӑтра тепӗр ҫӗнӗ шкул ҫӗклессине каларӗ. Яланхи пекех ҫынсене ача сачӗсем ҫитменни тата тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттересси кӑсӑклантарчӗ. Малалла Михаил Игнатьев Текстильмаш предприятие ҫул тытрӗ. Ку предприяти пир тӗртмелли стансем кӑларать. Кунта кӑларакан стансем тӑватӑ тӗслӗ пир, техника тӗлӗшӗнчен йывӑр пусма тӗртеҫҫӗ. Ҫав шутрах тимӗр сетка туса кӑларакан стансем те пур кунта. Предприяти лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах мар пулин те йывӑрлӑхсем ӗҫ укҫине витӗм кӳмен, шалӑва вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.